Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridailah wa barakatillah wa bisyafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati auliyaillah wa li qada'i hajatina ya Allah sahil hawaijana wa hasil maqasidana wa ballighna ilaika ya Allah yassir lana yassir umurana fi umuri dunya wa dini wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. Tawassul ila hadrati sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radallahu anhum syaurillah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sama ila hadrati jamil mursalin wal anbiya wa alihi wa sahbihi wa jamil malaikatil muqarrabin wa jamil sahabati syuhada wa tabi'in wa tabi'i tabi'in wal awliya wa sholihin wal ulama'il alimin wal ulama'il amilin wal musannifin wal muallifin usan ila hadrati ya Allah sultanin ali Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Sayyidi Syekh Ahmad Muhammad Al-Ghazali wa Sayyidi Syekh Habib Abdullah bin Haddad wa Sayyidi Syekh Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i wa Sayyidi Syekh Bahuddin Aqsabandi wa Sayyidi Syekh Izzuddin Abdul Aziz Ibn Abdul Salam radhiyallahu anhum. Khusanilah hadrati ya Allah musannif hadal kitab Fathul Karim Syekh Ibnu Qasim Al-Ghazi wa kitab Takrib Syekh Abi Suja wa ila hadrati jamilati sahwal wali sanga wa jami' man fata fi hadil quriyati kuban sikub minal muslimin wal muslimat wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa tanamidihim wa maduriyatihim rahimahumullah syaurillah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat usan ila hadrati abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa ikhwatina wa durratina wa alina wa jaddatina wa jaddatina masyayikhina wa sadina wa sahbina wa talamidina azwajina wa auladina. Ya Allah, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum syaurillah lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal awali muqtahami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala
المسلمين آمين اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah bi nikmatillah. Mugi-mugi pengawasan Ahad pertama di bulan Desember ini saestu-estu angsal ridhone Allah Subhanahu wa taala. Kajian kitab Fathul Qarib nggih punika dados ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat fid dunya hatta fil akhirah. Lan mugi-mugi kula sedaya kalih Gusti Allah semakin hari diberi semakin sehat walafiat. Umur punika ditakdirne dados umur ingkang barokah, umur ingkang manfaat. Lan mugi-mugi kula sedaya ditakdir kalih Gusti Allah dados tiyang ingkang husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Shalawat serta salam semoga selalu terlimpahkan kepada junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mugi-mugi barokah selawat ulama sedaya diakoni dados umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan mugi-mugi sedaya angsal syafaatipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah yang dimuliakan Allah, nerusaken pangaosan kita Fathul Qarib setelah bab zakat ya. Mestine niki bab poso tapi sengaja saya terangkan bab i'tikaf riyen. Ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannaf wa nafa'na bihi fid daraini amin. Faslun fi ahkamil i'tikafi. Faslun utawi iki ku ana pasal suwiji. Fi ahkamil i'tikafi ing dalem nerangne pira-pira ketentuan i'tikaf atau hukum-hukume i'tikaf. Wa utai i'tikaf lughatan ing dalem cara basane iku al-iqamatu. Netepi manggon ala syai'i ing atase suwiji-wiji min khairin saking kebagusan au syarrin utawa koloan. Dados i'tikaf niki menetap sesuatu baik itu yang baik ataupun yang jelek niku secara bahasa, secara etimologi nggih. Tapi wa syar'an utawi i'tikaf ing dalam cara syariate iku iqamatun netep utawa manggon bi masjidin ing dalam masjid bi sifatin kelawan sifat makhsusatin kang den tentokake. Jadi secara syariat yang namanya i'tikaf adalah menetap berdiam diri di masjid dengan sifat tertentu, artinya dengan syarat-syarat tertentu. Cuma garis mutlak yang dinamakan masjid adalah tempat yang diwakafkan untuk sholat berjamaah. Kalau di Indonesia biasanya kalau dibuat Jumatan itu dikatakan masjid. Nah, musola itu hakikatnya masjid. Jadi jenengan boleh i'tikaf di musola selama musola itu cuma di Indonesia tok. Teng Indonesia niki lek ora dige Jumatan, ora dijenengi masjid tapi dijenengi musola tempat sholat, masjid tempat sujud. Simakan masjid tempat sujud, musola tempat sholat. Cuma di Indonesia biasanya yang tidak dibuat Jumatan padahal tempat itu, bangunan itu diwakafkan untuk sholat berjamaah. Buktinya apa? Setiap pagi berjamaah subuh, duhur, muadzin, adzan, kemudian jamaah duhur sampai jamaah isya. Nah, dalam arti di sini masjid dalam arti bahasa Arab, tengah Arab niku biasa masjid, masjid awan, masjid Abu Bakar sebelah masjid Nabawi niku tidak digawe sholat Jumat cilik kayak kados teng Indonesia ngenten iki musala tapi diarani masjid. Jadi jenengan jangan tervakum dengan kitab yang dimaksud di sini masjid secara umum. Jadi jenengan boleh i'tikaf di musala wakaf itu boleh. Hakikatnya musala wakaf itu adalah masjid. Jadi definisi masjid itu
tempat yang diwakafkan untuk sholat berjamaah itu namanya masjid. Cuma kalau dibuat Jumatan, di Indonesia dikatakan masjid jami' jikalau di kecamatan, kemudian masjid agung jikalau di kabupaten, kemudian masjid akbar kalau di provinsi. Nah, kalau di pusat masjid nasional gitu. Itu cuma istilah. Dan di Indonesia karena saking banyaknya masjid-masjid itu, akhirnya yang tidak dibuat Jumatan dinamakan musola. Jadi musola hakikatnya adalah maksud saya itu musola wakaf tadi loh, musola wakaf yang ada di kampung-kampung kan banyak musola. Itu tidak dibuat Jumatan, hakikatnya itu adalah masjid gitu. Cuma di Indonesia kalau tidak dibuat Jumatan tidak dinamakan masjid, khususnya di daerah tanah Jawa. Tapi kalau di Bali, saya dulu pernah berdakwah di Bali tahun 2008, di Bali itu banyak musola-musola yang dibuat nama masjid, apa yang dibuat Jumatan. Saya bertanya kepada tamunya, kenapa kok musola Baitur Rahman, kok tidak masjid Baitur Rahman? Di sini Ustadz, kalau membuat nama masjid itu zaman dulu tahun 2008, tidak tahu peraturan sekarang, tahun 2008 itu minimal harus ada 100 tanda tangan tokoh adat Bali. Zaman rumiyin tahun 2008 ngamplopi tanda tangan per wong tokoh adat itu 1 juta. Jadi 100 juta untuk merubah nama musola menjadi masjid. Kalau sudah menjadi masjid Baitur Rahman semisal gitu, maka dia punya hak untuk corong, punya hak napa jenenge duwe salon ning Jobo. Jadi tapi kalau sebelum menjadi nama masjid, salonnya cuma di dalam, tidak boleh ada speaker di luar. Makanya saya tanya, akhirnya daripada 100 juta dibuat untuk tanda tangan, gitu, lebih baik untuk membangun fasilitas musola tadi. Itu dibuat Jumatan. Jadi musola Baitur Rahman, tapi kenyataannya dibuat Jumatan. Jadi cuma itu nama saja. Jadi panjenengan pun, besok itikaf nih musola, selama musola itu sudah musola wakaf boleh, tidak ada khilaf. Jumhur ulama sepakat. Yang khilaf itu musola rumah, musola atau masjid al-bait istilahnya, masjid di dalam rumah atau pesolatan, itu khilaf. Tapi jumhur ulama tidak mengesahkan. Tapi ada sebagian ulama yang mengesahkan. Makanya seperti kemarin pandemi itu wis melok kaul yang ini gitu loh. Tapi jumhur ulama, mayoritas ulama itu yang boleh sah itikaf itu di masjid, baik itu masjid jami' atau masjid biasa. Dalam arti yang saya katakan masjid biasa tadi, musola yang umumnya kalau di tanah Jawa dikatakan musola atau langgar, tapi hakikatnya langgar tadi sudah diwakafkan untuk sholat berjamaah. Beda dengan musola yang ada di Madura. Bapak nanti teng Madura mboten? Teng Madura niku mayoritas per omah duwe musola, per omah duwe langgar lek basa Madurane langger. Jadi per omah beda langger, per omah enek tapi langgar iki mau senes langgar wakaf, lek itikaf ning kono gak sah. Lek jumhur ulama, kenapa? Hakikatnya itu langgar itu multifungsi. Ya sebagai langgar sholat jamaah keluarga, sebagai pertemuan aula, enek manten biasane sing lanang-lanang dikek ning langgar, sing wedok-wedok dikek ning balai omah. Itu kalau itu kan tidak wakaf. Kalau itikaf di situ jumhur ulama tidak sepakat, gitu loh. Jadi kalau yang musola-musola yang ada di kampung-kampung itu kan hakikatnya sudah diwakafkan. Musola wakaf itu loh, cuma dinamakan musola karena tidak dibuat Jumatan. Jadi sholat tahiyatul masjid di situ boleh, karena apa? Hakikatnya itu sudah Baitullah, sudah rumah Allah. Ustadz niatnya tetap ya usolli sunatan li tahiyatil masjid, ndak usah usolli sunatan li tahiyatil musola, ndak usah diganti. Hakikatnya kan masjid, cuma jenenge tok lho. Lek wong Jawa niku krana gak dike Jumatan dijenenge musola. Sekarang banyak yang awalnya musola karena penduduknya semakin padat, akhirnya diganti masjid. Kampung saya itu sekarang masjidnya 5 Kemangsen itu.
Dulu ketika saya awal di sana masih 2, di Masjid Cirapan dan Masjid Temulus. Nggih, sekarang RT 1 sudah masjid. Langgarnya Mbah Zainal Abidin, langgar Mbah Zainal Abidin, sekarang sudah menjadi Masjid Mbah Zainal Abidin. RT 3 dulu Musola Darussalam, sekarang menjadi Masjid Darus, karena penduduknya semakin padat, nggih, akhirnya mendirikan masjid sendiri. Gitu. Jadi pun sepakat nggih. Kemudian wal i'tikafu sunnatun mustahabatun. I'tikaf ini hukumnya sunnah mustahabah. Jadi i'tikaf berdiam diri di masjid niki hukumnya sunnah mustahabah, disunahkan fi kulli waktin, dalam setiap waktu, nggih. Lebih-lebih nggih. Lebih-lebih di 10 terakhir bulan Ramadan, nggih. Jadi wa huwa fil asril awakhir min Ramadan afdalu minhu fi ghairihi li ajli talabi lailatul qadri. Wa wa tawi i'tikaf fil asri ing dalem 10 al awakhiri kang akhir-akhir min Ramadana saking bulan Ramadan, beriktikaf di 10 hari terakhir di bulan Ramadan iku afdalu luwih utama nggih minhu ya tinimbang asril awakhir fi ghairihi ing dalam liyane asril awakhir, minhu tinimbang i'tikaf fi ghairihi ing dalam liyane 10 terakhir dari bulan Ramadan. Karena apa? Li ajli talabi lailatul qadri, krana numprih malam Lailatul Qadar atau malam anugerah. Di situ ada malam. Wa hiya inda Syafi'i. Ya, ini menurut Imam Syafi'i. Jadi bahwasanya apa namanya? Iktikaf itu bebas waktunya. Jenengan ngerjakan iktikaf pada subuh boleh. Kalau sholat sunnah mutlak pada subuh kan ndak boleh. Jenengan iktikaf pada subuh monggo. Lah, iktikaf itu afdolnya harus punya wudhu, tapi ndak wajib punya wudhu. Afdolnya punya wudhu, tapi boleh iktikaf ndak punya wudhu boleh. Karena apa? Syarat iktikaf itu bukan suci dari hadas kecil, tapi suci dari hadas besar. Nanti ada. Tapi boleh jenengan daripada jagungan yang terminal, Pak, luwih apik jagungan yang masjid. Walaupun meneng tok sama niati iktikaf. Nawaitu ana atakifa fi hadal masjid madum tu aleh. Nggih, saya niat selama di masjid ini saya niat iktikaf, legasi niat basa Arab nggih. Nawaitul iktikaf fi hadal masjid. Nawaitu niat sapa ingsun al iktikafa ing iktikaf fi hadal masjid ing dalem iki masjid. Legasi niat basa Arab ya niat basa Jawa. Niat ingsun iktikaf. Wis meneng tok karo merenungi nasib, sampean wis oleh pahala. Daripada merenung ning terminal atau neng pasar nggone setan, mandar kecantol rondo sampean dadi gawe. Ngoten lho. Jadi solusi terbaik kalau galau itu pergilah ke masjid. Walaupun jenengan gak sholat, lungguh tok ning masjid, walaupun tidak punya wudhu, yang penting panjenengan niati iktikaf itu bernilai iktikaf, maka bernilai pahala. Ngoten lho. Jadi iktikaf tidak harus punya wudhu, nanti ada syaratnya. Oke. Bapak milih jagoan pundi? Ya tapi tadi diniati karena ibadah kepada Allah. Makanya duduk-duduk di masjid, nggih, sing penting gak rasan-rasan. Duduk-duduk di masjid, sing penting gak rasan-rasan. Sampeyan jagoan ning masjid ngrasani wong iku mandar luwih dosa. Ngertos nggih? Nah, dadi iktikaf dan iktikaf ndak harus wajib menghadap kiblat. Ngoten lho. Dadi sampean lungguh masjid mriki nggih, senden ngadep ngidul ngono karo merenungi nasib. Astagfirullah, awak irek ngono. Ngoten nggih. Isuk-isuk nembe delok bal-balan pisan wis diseneni kali bojo. Ya panganan bal-balan iku. Akhire gak subuhan ngono. Akhire mbok delok bal-balan jenengan nggih. Menang pundi? Wis engko delok ning YouTube ngoten nggih. Sampeyan nggih. Padha kali kula nggih seneng bal-balan. Tapi gak ngereken bal-balan rusak donya. Wah subuhan ngoten nggih. Ah, gampang engko delok siaran ulang lek ngoten delok ning YouTube ngoten. Para jemaah yang dimuliakan Allah, pun nggih dadi jelas lebih-lebih di malam 10 hari
malam 10 hari terakhir bulan Ramadan. Wonten dawuh mani i'takafa asyran fi ramadhana, dawuh Kanjeng Nabi, man utawi sapa wong iku i'takafa, purun i'tikaf sapa wong asyran ing 10 dina fi ramadhana ing dalam bulan Ramadan, tegese 10 dina sing akhir bulan Ramadan, kana kahajjataini wa umrataini, kana mongko ana sapa wong mau iku kahajjataini oleh ganjaran kaya haji loro wa umrataini lan umroh loro. I'tikaf makane lek malam-malam mulai malam selikur nggih. I'tikaf ning masjid. Lah sekarang ya Allah ya Karim, walau lan iku kedua i'tikaf syartani utawi syarat loro. Dalam i'tikaf ada 2 syarat, akhaduhuma utawi nomor sijine syartani iku an-niyatu niat nggih. Wa yanwi lan niat sapa wong fil i'tikafi ing dalam i'tikaf al mandhuri kang den nadari al fardiyata ing bangsa fardiyah awi nadara utawa niat i'tikaf nadar. Tadi kan dikatakan bahwasanya i'tikaf itu hukumnya sunnah. Tapi suatu ketika bisa menjadi wajib jikalau dinadari. Wah, aku lek engko jagoku menang, nggih. Aku sudah tak i'tikaf 3 jam ning masjid ngono. Ini ada janji ning Gusti Allah, lek jagoku menang. Lek jago menang, lek totoan bal-balan dosa, Pak. Pokoknya sampai lek bal-balan aja sampai totoan. Tapi lek bersyukur, wah jagoku menang, engko bengi ngemi, tuku mie, Indomie sak kerdus. Beres lah gak apa-apa. Jagone menang bersyukur, gak totoan. Lek totoan, pokoknya lek totoan, bentuk apapun totoan itu haram. Mbuh dalile sumbangan, mbuh dalile ngene-ngene, pokoknya haram, itu judi. Wis hati-hati sampean wong Islam. Jamaah ning masjid kok seneng totoan, iku jenenge wong gapleki. Lucu sampean iki ahli jamaah tapi kok seneng totoan, iku jenenge lucu. Ngertos nggih? Gak isin kali jamaah sampean. Wis ngerti totoan iku haram, aja sampai totoan, nggih. Aja melok-melok wong sing gak genah nika. Sampean iki wong waras, aja melok gendeng. Wong waras kok melok gendeng sampean. Diarani wong gendeng gak gelem, ngoten nggih. Naudzubillah min dzalik. Bon. Lah para jamaah yang dimuliakan Allah, i'tikaf itu hukumnya sunnah, tapi suatu ketika bisa menjadi wajib jikalau dinadari. Contoh, nadar itu janji kepada Allah. Maka kalau dia nadar ya niatnya saya berniat i'tikaf nadar atau i'tikaf wajib karena Allah. Tapi kalau i'tikaf sunat niatnya ya nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid sunatan lillahi taala. Saya berniat i'tikaf di masjid ini sunnah karena Allah. Atau niatnya nawaitu an a'takifa. Nawaitu niat sapa ingsun an a'takifa ing yen to i'tikaf sapa ingsun fi hadzal masjid ing dalam mikrah masjid madum tu selama lagi ono sapa ingsun atau selagi ada ingsun fihi ing dalem masjid. Atau niat bahasa Jawa saged, niat itu tidak harus bahasa Arab. Niat ingsun i'tikaf sunah karena Allah atau niat ingsun i'tikaf sunah karena Allah pun sah. Nggih, dadi wajib nih niat. Kemudian yang kedua, syaratnya i'tikaf al-lubthu fil masjid. Di dalam masjid, berdiam di dalam masjid, nggih. Lah berdiamnya tadi seukuran kira-kira kapan? Wala yakfi fil lubthi qadratu ma'ninah bal ziyadah alaih. Wala yakfilan orang nyukupi fil lubthi ing dalam meneng ing dalam masjid mau apa qadru tumakninati seukuran tumakninah bal ziyadah balik kudu luweh teko seukuran tumakninah. Tadi berdiam diri tadi ukurannya melebihi daripada tumakninah di dalam sholat. Dandaknya saat ini nggih seperempat jam, nggih. Tumakninah niku sajane nggih setengah detik, tapi kudu melebihi daripada tumakninah. I'tikaf 5 menit sajane nggih sah, ngoten nggih. Bihaitsu yusamma dzalikal lubthu. Sekira dinamakan itu meneng, ngoten lho. Lek meneng sak menit kira-kira meneng napa? Gak meneng iku mampir gitu. Sing sekira dikatakan meneng, nggih. Nah, i'tikaf ini di sini berpahala. Kemudian
Ya Allah ya Karim, wa syar'an al mu'takif. Kemudian wa syartun, ya. Jadi syaratnya orang yang iktikaf, ya. Wa syartul mu'takifi, utawi syarate wong kang iktikaf. Syaratnya mu'takif, mu'takif itu isim fa'il daripada itak. Jadi iktikaf nggih. Mu'takif maknane wong sing iktikaf. Syaratnya mu'takif, syaratnya orang yang iktikaf itu yang pertama Islam. Jadi wong non muslim ndak boleh iktikaf di masjid. Yang kedua wa aklun, berakal sehat. Di wong gendeng gak oleh. Wong gendeng aku iktikaf masjid, iki arep turu wong iki sak dadi gawe wong iki. Ndak boleh. Kemudian wa niqaun an haidin wa nifasin. Sing nomor 3 nggih, suci dari haid dan nifas, wa janabatin dan junub. Jadi wong haid, wong nifas, wong junub ora oleh iktikaf di masjid. Gitu loh. Jadi lek dari hadas kecil tidak masalah. Jadi iktikaf gak ndek wudu gak apa-apa. Ngoten lho. Tetap oleh pahala iktikaf kalau diniati iktikaf. Cuma afdol mana duwe wudu karo mboten? Nggih tetep apik afdol duwe wudu. Kados jenengan kirim donga tahlilan niku duwe wudu napa mboten, Mbak? Nah, sama seperti ibadah sa'i itu ndak harus punya wudu. Yang punya wudu itu tawaf. Kalau tawaf wajib punya wudu karena apa? Tawaf sebagaimana sholat. Jadi dengan umroh atau mengerjakan umroh atau ibadah haji, lek pas tepak tawaf itu wajib punya wudu. Tapi pas tepak sa'i ini setelah tawaf kan sa'i antara bainas Safa wal Marwah, nggih niku ndak punya wudu ndak apa-apa. Cuma afdol mana, utama mana punya wudu kali mboten? Nggih tetep utama punya wudu. Jenengan mawon lah. Wong berwudu kalih mboten tetep afdolan sing berwudu. Makanya enek wong niki lek berwudu maka penuh dengan keberkahan, arep nyebut gawe berwudu. Makanya sangat faedahnya sangat besar sekali daimul wudu. Gitu loh. Karena apa? Kalau daimul wudu, orang yang langgeng wudunya atau orang yang berwudu itu, air wudu itu akan menjadi malaikat. Makanya nek copet lek wudu dhisik, insyaallah gak sida nyopet. Gitu mboten. Nah, ngoten lho. Pokoke berbuat sesuatu lek wudu riyen niki dadi apik jenengan arep nyambut gawe dalam keadaan punya wudu. Nggih, arep ndelok bal-balan nobar ning warung kopi dalam keadaan punya wudu. Ngoten lho, Pak. Sama lek nobar gak tau duwe wudu, Pak. Halo. Lho yo nggih, nobar niku dosa napa mboten sih? Halo. Lek sing bal-balan wong lanang sing delok wong lanang gak dosa. Tapi lek bal-balan wedok aja mbok delok. Ngertos nggih? Karena nek Piala Dunia perempuan. Ya karena apa wong wedok liya kalau didelok iku. Sebab katokan masalah bro. Sampai niki wis gak bahas iku, ngumbas iku dadi dawa mengke. Selama waktu entek kula ndelok jam kesuwen gak enak. Para jamaah yang dimuliakan Allah, guys kula lanjutkan. Jadi syaratnya Islam, berakal, suci dari haid atau nifas atau junub. Selain itu tidak apa-apa. Jadi iktikaf tidak punya wudu itu tidak apa-apa, boleh sah iktikafnya, gitu loh. Tapi harus suci dari atas besar. Fala yasihu iktikaf, fala yasihu mangkorasa opo iktikafu kafirin, maka tidak sah iktikafi kafir. Wa majnunin, lan iktikafnya orang yang majnun. Wa haidin, iktikafnya orang yang haid. Wa nufasa, lan iktikafnya perempuan yang nifas. Wa junubin, lan iktikafnya orang yang junub. Nggih. Walawir tadda, kemudian lan lamun murtad sapa al mu'takifu wong kang iktikaf au sakara utawa mendem sapa iktikaf batala mongko batal sapa apa iktikafu iktikafe mu'takif. Kan tadi kan mempunyai akal, lek mendem otomatis hilang akal, gitu loh. Kemudian wala yakhruju al mu'takifu minal i'tikafil mandur, wala yakhruju lan aja metu sapa al mu'takifu wong kang i'tikaf minal i'tikafi saking i'tikaf al manduri kang dena dari illa li hajatin angin krana hajat al insani kang bangsa menungso min baulin saking pipis wa ghaidin lan ngengek
wa ma fi ma'nahuma. Oke, kalau kita sudah berniat atau bernadar iktikaf, maka iktikaf ini menjadi wajib. Maka ketika wajib ya harus dikerjakan, dia tidak boleh melanggar. Contoh ya, iki laku rezeki, aku nadar besok iktikaf mari Jumatan, gak balik sampai asar. Jadi mari sholat Jumat ki ambake janji nadar iktikaf ora balik sampai asar. Jadi oleh balike sawise asar. Nah, itu akhirnya dia iktikaf. Ki ambake iktikaf nadar tadi wajib. Maka harus dipenuhi, kecuali jikalau dia ada udzur syar'i. Nggih, ila li hajatin setengah siji mantun Jumatan ki ambake iktikaf. Nggih, sampai asar. Dadak setengah loro blet ngengek oleh metu. Mari blet ngengek metu, tapi mari metu balik malih. Mari metu rokokan ya gak oleh. Jadi harus kebutuhan udzur syar'i, ngengek, pipis atau kebutuhan manusia yang lain. Maka di sini boleh. Nah, kecuali kalau iktikaf sunah lagi ambake metu kemudian rokokan, ya batal iktikafe, ya mlebu maneh niat maneh. Ngoten lho nggih. Gak usah dikei pusing pokoknya. Kemudian audrin min haidin, atau karena ada udzur lah. Nah, audrin maradin, atau karena sakit, la yumkinu, sakit tadi sing ora mungkin untuk tetap menetap di masjid. Nggih. Kemudian wayabtulu apa i'tikafu bil wat'i. Kemudian terakhir, iktikaf ini bisa batal sebab hubungan suami istri. Jadi sampean iktikaf karo bojone, ibu ngobengi iktikaf ning masjid mumpung wulan Ramadan. Dadak ning masjid iku demek-demekan karo bojone ora apa-apa, ora batal. Cuma batal wudune. Tapi lek ora demek langsung, tapi lek sampai metu mani batal. Termasuk perkara yang batalkan iktikaf adalah junub. Ngoten lho nggih. Lah, iktikaf itu apa? Berdiam diri di masjid, bisa dengan membaca Al-Qur'an, bisa dengan membaca sholawat, bisa dengan berzikir, ataupun cuma diam saja merenungi nasib. Tegese muhasabah, introspeksi di diri atau tafakkur. Gitu. Dan tidak harus menghadap kiblat. Cuma aja ngadep ngetan, kurang tata krama. Kowe itikaf ngene ngadep ngetan koyo dukun, nggo tasbih. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jane wong iki nyapo iki. Sajane nggih sah mawon gitu. Tapi kita kan harus tahu lah ada tata kramane. Nah, sebaik-baiknya itikaf ya menghadap kiblat kalau di masjid, nggih. Nah, gitu loh. Nah, kemudian apa namanya? Ketika kita membaca Al-Quran pun jangan keras-keras sehingga tidak mengganggu kalau ada orang yang sholat sunnah gitu, kecuali kalau tidak ada yang sholat sunnah gitu. Itulah para jamaah yang dimuliakan Allah, bab kajian kitab Fathul Qorib pada pagi hari ini, bab iktikaf. Mungkin ada yang mau ditanyakan selain yang berhubungan dengan tema atau di luar tema, silakan yang mau tanya bebas. Wis kene takon, monggo nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh nggih, mandi junub. Misalkan kita ada sebagian badan yang sakit kan, Iya. kena air. Apakah sebelumnya sah? Oh ya. Jadi semisal nggih mandi junub, ada badan yang diperban lah katalah gitu nggih. Itu tidak boleh kena air. Ya sakit tidak boleh kena air, nggih. Maka sing itu tidak usah diberi air. Itu namanya udzur syar'i. Ya, nanti kalau diperban nggih bisa diganti dengan tayamum gitu. Sekarang Indonesia Ustadz ini saya mandi junub, ini tangan kula niki getien dan ini tidak boleh kena air. Yang tidak mungkin kena air tadi tidak usah diberi air. Tapi selain itu wajib merata. Pun agama itu enak gitu loh. Jadi iki jenenge gak kena. Jadi ndak, jadi apa ya?
walaupun ini anggota tubuh bagian luar, tapi karena ada luka yang menganga dan di situ tidak boleh terkena air, ngoten nggih, atau kalau terkena air sakit dan mundak parah, maka yang bagian yang sakit tadi tidak usah, tidak apa-apa, tidak kena air, karena apa, ini termasuk udzur syar'i gitu. Lah, tapi kalau diperban, nggih, diperban, ya maka di sini nggih ada ulama yang perbannya saja ditayamumi, selainnya dengan air gitu. Jadi intinya sesuatu yang sakit yang tidak boleh terkena air boleh tidak terkena air, itu namanya udzur syar'i. Dan nanti tidak wajib dikodok. Ustaz lek wis waras mungkin kalau siram malih mboten, ndak usah, ngoten nggih, ndak usah dikodok. Karena udzur syar'i, hukum itu kalau terkena udzur syar'i, sebagaimana babi itu haram, nggih. Tapi ketika Anda tidak makan babi kecuali mati, ini ada makanan babi Ustaz, saya di hutan ini tidak ada makanan, godong-godongan ya wis entek, eneke mau bangkai babi, kula wis gak mangan 3 dina wis lemes niki. Ngoten lho. Eneke korek tok, ya mau ndak mau dia, ya kalau itu udzur syar'i maka hukum itu terhapus lantaran udzur syar'i tadi. Jelas nggih? Nggih. Mungkin ada pertanyaan lagi? Silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tidur? Nggih. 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 Kalau tidurnya tadi maka kategori tidur itu hilang akli, zawalul akli, hilang akal, nggih. Jadi lek sampai tidur niku batal wudhunya, otomatis batal sholatnya. Tapi lek ngantuk itu gurung turu, ngantuk itu belum hilang akal. Ustadz Fathul Muin kalau baca subuh kan agak lama itu ya. Jadi sampean karo ngantuk ngene. Jadi beliau wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kene sing ngenteni sawi ramene. Ngantuk. Lah tapi gurung keturun. Lek ngantuk belum sampai hilang akal, tidak sampai membatalkan salat. Gitu loh. Lek ngantuk, tapi lek keturun, bahasanya lain nggih. Makane sampean mau ngantuk apa turu? Kula sempat keturun Ustaz setengah menit. Nah, lek keturun ya batal. Nonton nggih. Nah, kecuali tidur yang tidak, nah, kan termasuk perkara yang membatalkan wudhu adalah nggih, hilang akal atau tidur yang tidak menempatkan pantatnya pada bumi. Jenengan lungguh sila, keturun niki mboten batal wudune. Makanya jenengan Jumatan khotbah suwi wis gak enak suwi, wah iki soro ngono iki. Nanti maca iki kabeh diwaca. Wis gak ngerti wae dalu ndelok bal-balan iki gurung turu blas. Akhirnya jenengan ngenteni khotbah keturun, tapi turune lenggah ngoten niku sila, mboten batal wudune. Tapi lek turune selama mboten senden. Jadi tidur nggih, tidur yang tidak membatalkan wudhu itu mungguhe madhab Imam Syafi'i, madhab Syafi'iyah nggih, tidur yang menempatkan pantatnya pada bumi. Nah, sehingga kira-kira nyun sewu lubang dubur itu tertutup. Nah, kecuali lek senden, jenengan turu kali senden, kula lungguh Ustaz tapi kali senden, kira-kira sendenane dijumuk kok jenengan geblak batal. Gitu loh. Atau turu apa jenenge sikil mekokok niku lho, sikil mekokok niku lho nggih. Lah kados ngenten niku. Kan niku enak Jumatan kali ngene ngene. Lah niku makane lek sampean turu aja golek sendenan. Tidur seperti Romli itu tidur semacam itu, duduk enggak apa-apa, duduk sila. Tapi aja lungguh mekokok, lek lungguh mekokok ngene batal. Karena apa ngawas iku. Dadi lek mau ngentut gak konangan. Niku madzhab Imam Syafi'i, gitu loh. Jadi mau pertanyaannya, kalau nyata-nyata tidur, yang tahu itu kan diri kita sendiri. Aku mau turu apa kok ngantuk ya? Nah, ngantuk itu jek remeng-remeng, ngantuk itu belum sampai hilang belum sampai. Jadi yang sampai hilang akal. Hilang akal itu sampai ketu, walaupun cuma setengah menit. Nonton loh. Jadi mari waladhdallin amin saking suwine sing
apa mau surat akhirnya keturun. Allahu Akbar wong wis padha ruku wong cek ngene. Lah iku keturun lek iku gak ngantuk. Lek ngantuk iku rada setengah sadar. Sliwet ngono, wah ya ruku melok ruku. Tapi cek pancet ngene keturun. Lah otomatis lek keturun ya batal wudu. Ngoten nggih? Lah lek batal wudu, salatnya apa? Batal. Ya ambil wudu lagi kemudian masbuk salat jamaah. Gitu loh. Sing gak elok wis ngerti batal, wah gak ngreken. Lah iku sing mandar dosa. Gak ngrekene padha karo pelecehan hukum. Ngoten nggih. Jelas. Mane lek jenengan nyoto-nyoto keturun nggih, tapi lek ngantuk gurung. Nggih, silakan. Oh nggih, salat sunah awabin. Oh nggih. Dadi salat sunah awabin itu cuma namanya. Salat sunah awabin itu salat sunah setelah salat fardu maghrib sampai qoblal isya, sampai sebelum salat isya. Nah, itu namanya saja salat awabin, namanya salat awabin. Bisa diisi dengan salat sunah mutlak hajat, bisa diisi dengan salat sunah tasbih, bisa diisi dengan salat sunah taubat, terserah. Atau salat sunah mutlak. Itu namanya saja. Jadi salat sunah awabin itu salat sunah yang dikerjakan setelah salat fardu maghrib sampai sebelum mengerjakan salat isya. Itu namanya bahasa Arabnya salat sunah awabin. Artinya antara maghrib sampai isya. Itu cuma nama saja. Lah diisi apa? Terserah. Setelah salat maghrib sakwise wiritan diisi dengan sholat sunnah ba'diyah maghrib 2 rakaat. Kemudian biasanya orang-orang diisi dengan sholat hajat lidafil bala boleh, diisi dengan sholat sunnah taubat monggo. Wah waktu ini sih dawa saya isi dengan sholat tasbih monggo, terserah gitu. Nggih jelas. Nggih monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, keistimewanya. Ya. Yang ditanyakan yang mana? Jadi gini, dari semuanya memang Al-Fatihah itu terkenal Ummul Quran, ibunya Al-Quran. Dari Ummul Quran 7 ayat Al-Fatihah nanti diperkecil lagi itu menjadi Bismillah. Bismillahirrahmanirrahimnya. Okay. Kemudian diperkecil lagi nanti menjadi titiknya ba itu. Nah, jadi intinya gini. Jadi fadilahnya kemudian apakah nah, kalau dibuat doa biasanya ketika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in itu kalau dibuat doa apa yang Anda hajatkan kemudian dikerentekan. Tapi kalau Anda ketika menjadi imam atau dibuat baca Fatihah jangan dimodel gitu. Nanti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mau meneng apa? Ya artinya kalau iya ada, dan itu apa namanya istilahnya secara umum ya, saya terangkan secara umum aja, nanti kalau saya terangkan detail itu secara umum gini ya. Jadi fadilahnya Al-Fatihah itu sangat besar sekali. Jadi Rasulullah Al-Fatihah itu bisa dibuat apa saja tergantung daripada niatnya. Oke, sudah. Oke. Kemudian kalau Anda dibuat doa, semisal jenengan Arab nyuwuk anak jenengan sawana. Lah ketika baca Al-Fatihah, ketika sampai ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in itu ndak nafas, kemudian dikerentekan dalam hati apa hajatnya. Tapi maksudnya itu jikalau itu dibuat doa artinya di luar sholat gitu loh. Sebenarnya banyak nanti itu ada kitabnya sendiri fadilah daripada Al-Fatihah. Jadi jenengan lek napa mawon nggih ya Allah mugi-mugi kula panjenengan paringi ya terus sing halal barokah diniatkan Al-Fatihah. Kemudian Ustadz apakah ambekan
Ya, boleh ambekan, boleh tidak. Lah, lek ambekan gitu boleh ambekan. Tergantung kan bahasanya ada dua-dua itu diwaca ping 7 gak ambekan. Iku asline napa? Lek gak ambekan itu tujuannya biar fokus. Gitu loh. Akhirnya wonge kan lek gak ambekan kan konsentrasi ini penuh. Banyak doa bismillahirrahmanirrahim artinya doa Rasulullah itu. Saya itu pernah dijajahi, nggih. Baca doa ini ping 7 gak ambekan. Wah iki lek gak hafal gak kuat iki. Akhirnya saya hafalkan. Kalau dihafalkan lancar gitu. Bismillahirrahmanirrahim artina birikoti batina yuswa sakimuna abid. Itu doanya Rasulullah yang diajarkan pada sahabat ketika kena racun untuk pengobatan itu. Itu saya pernah diajari oleh seorang. Tapi diwaca ping 7 gak ambekan. Wah iki lek gak hafal, gak kuat iki dawa masalah. Akhirnya kula hafal nih. Ketika kula hafal ini ngewes, ping 7 kuat, sedang ping 7 alhamdulillah kuat. Itulah. Itu penjelasannya. Intinya wis gitulah intinya. Memang ada itu cuma ada biah ya, ndak harus lagi. Ada fase-fase yang oh ini dibaca setelah itu iya umumnya iya karena abudu wa iya karena stain. Setelah itu apa yang dihajatkan kemudian dikerentekan di dalam hati. Tadi ndak usah menyulitkan diri lah. Gue gak nafas bentar, tak salah kedaden, kebelablasan gak nafas. Ada lagi silakan. Ya. Misalnya itu dilakukan jam 12 malam ke atas. Ya. Nanti dilakukan selama 1 bulan atas disertai dengan sholat hajat. Iya. Ya nanti hajatnya bisa dikabulkan oleh Allah maksudnya gitu. Enggak, itu banyak praktek-praktek semacam itu banyak. Intinya pokoknya yang penting ikhlas, jenengan menjalankan ikhlas. Kemudian tidak terpaksa. Kemudian tidak nafsu. Gitu mboten. Lah makanya banyak termasuk waktu mustajabah itu sepertiga malam yang akhir mustajabah. Donga sing paling mati teng multazam. Lek multazame mandi tapi lek wong sing donga gapleki gak kira mandi. Sama, jenengan baca Al-Fatihah gak ambekan ping 7 gak ambekan kuat monggo. Nggih. Tapi lek jenengan dhewe gapleki sing donga, ya gak kira mandi. Intinya gini loh, wis kula ngapunten kasar. Intinya gini loh. Semuanya itu yang penting ikhlas. Yang penting kita mengerjakan suatu itu ikhlas. Kemudian didasari dengan ilmu orang ngawur. Ngoten nggih? Tidak bertentangan dengan syariat. Kemudian yang ketiga, ayo tawakal kepada Allah, pasrah. Penting pasrah. Doa kalau tidak dipasrahkan kepada Allah, gak kira mandi. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Makanya pasrah dahulu baru ndonga. Aja ndonga gak gelem mati-mati wis terserah Gusti Allah. Iku jenenge pasrah kepepet. Pasrah kepepet diguyu kali Gusti Allah. Nanti akan tak terangkan di sana. Itu ilmu-ilmu perdukunan itu biasanya. Ini repot kalau terang dan diumum nanti terangkan di sana. Saya punya itu yang punya. Itu ilmu. Makanya Al-Quran, Al-Fatihah buat mahabbah bisa men. Lu saestu wong wedok tapi mahabbah bojone dhewe aja bojone wong dosa sampean. Loh, Al-Fatihah itu bisa untuk mahabbah ilmu pengasihan. Makanya Al-Fatihah itu bisa digunakan untuk apa saja. Tergantung niatnya. Tapi kalau sampai nyun sewu melanggar syariat ya terkena hukum dosa berkaru menyalahgunakan ayat Al-Qur'an. Gini mboten. Gak usah dungane Nabi Yusuf sing kesawen. Tapi ya aja sembarangan dosa. Nggih, jelas. Wonten nggih, pokoke sing wonten. Teko iki lucu masalah iki aneh. Muga-muga pokoknya ngenten intine. Ketika kita berdoa, beramal, ayo berusaha bertawakal kepada Allah, pasrah kepada Allah. Kemudian ikhlas. Gitu. Dan memang waktu-waktu yang mustajabah, tempat-tempat yang mustajabah itu mendukung. Tapi sekali lagi, walaupun awake dhewe duwe pisau yang sangat tajam, tapi kalau awake dhewe tumpul untuk menggunakannya, maka pun juga tidak berfungsi. Gini mboten. Nah, makanya ayo muhasabah diri, introspeksi diri, nggih sing penting awake dhewe berusaha pasrah teng Gusti Allah. Ngoten. Jelas? Ngoten nggih, Pak?
Wis ngapunten sing kathah. Ngapunten kathah lek ngomong lek jenengan gaplek maksudnya jenengan kali kula mesti padha-padha gapleki ne. Awak dhewe ya gapleki jenengan. Pokoke wong niki aja ndelok napa niki. Aja ndelok apa ini tempatnya mustajabah. Ayolah kita introspeksi diri. Awak dhewe kula niki ustaz, tapi lek kula ndonga kula ketika itu gak ikhlas, kula dhewe gapleki, ya gak kira mandi. Gak peduli Ustaz gak kebuli fase lek maca ihdinas siratal fase kaya apa lek wong gapleki karo malaikat diguyu nggih napa mboten ya makanya aja sampai awake dhewe rumangsa dadi wong bener rumangsa dadi wong apik wis lah bismillah kabeh padha belajare wis muga-muga ketrima kabeh amin amin Allahumma amin cukup nggih monggo sinapa tidur nggih habis subuh tidak ya memang itu menyebabkan kefakiran. Jadi larangan itu larangan makruh bukan larangan haram. Jadi pada asar itu ada kitabnya termasuk toto kromnya tidur, adabiahnya tidur dan larangan-larangannya makruh tidur itu setelah subuh jangan tidur gitu. Itu kan menyebabkan kefakiran. Karena apa? Malaikat Mikail itu dum-dum sampean turu. Akhirnya gak dicantol wong turu. Dum-dum rezeki turu, wong turu. Tinggal ngalih malaikat Mikail golek wong sing melek. Nggih. Kecuali karena sakit utawa korona mari ndol bal-balan tok ngoten. Tapi kan gak mendino. Lek mendino memang dasare wong malas. Atau kecuali ketika setelah jaga malam. Ya, itu gitu. Karena apa? Umumnya tidur setelah subuh ini sebagian ulama mengungkap ya termasuk tidur yang makruh jikalau tidak ada udzur syar'i. Karena apa? Bisa menyebabkan kefakiran. Makanya wong riyen mari subuh aja turu. Utawa minimal pokoknya ya, memang wong bangkong niku fakir. Karena apa? Sehingga dia tidak sholat sunnah qobliyah subuh. Fadilah jamaah subuh ini salah satunya adalah mendatangkan rezeki yang melimpah ruah. Lebih-lebih setelah jamaah subuh atau ketika waktu subuh mau bersedekah. Sampean mesti aktivitas bersedekah. Lah bersedekah itu ndak harus uang. Ngresi omah iku ngiwangi bojo iku bersedekah. Mak, dadi melek susu aja gak ngiwangi bojo, sampean ngiwangi kurah-kurah bojo niku sedekah napa mboten? Lho bojone sampean wah dengaren Pak kok iso ngono. Ya aku saiki wis tobat sadar aku ngono. Ngoten nggih. Lho sampean aja kabeh bojo. Bojone diwangi kura-kura nggih to, diwangi umba-umba, diwangi resik-resik omah. Nggih, seneng napa mboten? Diwangi nguncaki brambang, seneng. Kok dengarin Pak, ya saiki aku wis sadar tobat aku ngono. Ngoten. Wis pokoke ini ada dasarnya, memang wakilah itu hadis, tapi kalau saya belum jadi memang termasuk makruh daripada tidur adalah tidur setelah subuh, tapi bukan haram nggih, kecuali ada udzur syar'i. Ngertos nggih? Bal-balan niku udzur syar'i napa mboten? Ngoten. Nggih wis sampeyan iso ngira-ngira dhewe lah. Kecuali dadi satpam atau apa gitu loh. Atau Pak Yai mari pengajian dalu balik jam 3. Kula nggih nate dilem mantun subuh, tapi kula gak iso mari subuh karena tiap hari saya ngisi kuliah subuh. Atau niki nggih dereng tilem, tolong gitu lho bal-balan. Ya mungkin tilem kembali kok kene. Pun jelas, wis pokoke prinsipnya ayo kita saling muhasabah, introspeksi diri, dan muga-muga kula panjenengan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, siapa orang yang semakin bertambah umur, insyaallah nggih, kalau kita semakin introspeksi diri, mendekatkan diri kepada Allah, mugi-mugi awake dhewe ini sedaya ditakdir dados tiyang sing sae, tiyang sing husnul khotimah. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ya Allah nawwir qulubana bi
nuril ilmi wal hidayah wa sahil umurana wa hasil maqasidana wa balikna ilaika ya Allah yassir lana yassir umurana fi umuri dunya wa dini wal akhirah birahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Monggo sareng-sareng maos doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten wallahu a'lam bishawab. Kurang langkung nyen aku pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah